مرحبا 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 يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudahu wa wala amma ba'du. Alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semua di tempat yang mulia ini dalam keadaan sehat dan afiat. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi Muhammad SAW beserta para sahabat, para pengikut beliau hingga akhir masa. Dan juga alhamdulillah pada pagi ini kita mendapatkan kemuliaan, mendapatkan kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan adanya datangnya tamu mulia kita Al-Habib Hashim bin Abdul Rahman Al-Idrus. Beliau dagat hakim hadratul maut. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kedatangan Sidin di pondok kita ini menjadikan keberkahan bagi kita semua. Dan dalam kesempatan ini beliau akan memberikan tausiah, memberikan nasihat kepada kita semua, yang mana nasihat beliau akan menjadi pegangan bagi kita semua
dan mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya. Demikian yang dapat disampaikan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-muhtadin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Al-Habib Dr. Hashim bin Abdurrahman bin Alawi Al-Idrus memulai muhadharahnya di pagi hari ini yang mulia, yang cerah saat ini dengan memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyampaikan salawat salamnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarganya, para sahabatnya yang terpilih, dan atas kita semua. Semoga kita dikumpulkan bersama mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Awalan atawajjah بالتحية والسلام للأستاذ أحمد شرف الدين وجميع الأساتذة في هذا المعهد المبارك، ثم إلى أخوتي وأبنائي الطلاب، ونحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Pertama-tama kata beliau, saya sampaikan salam penghormatan dan penghargaan setinggi-tingginya bagi guru kita, Guru Ahmad Syarifuddin, dan seluruh asatidah yang mengajar di tempat ini. Kemudian tak lupa pula beliau menyampaikan salam penghormatan beliau kepada seluruh santri-santri yang belajar di tempat ini dengan salam penghormatannya orang Islam dengan kalimat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala إذا أراد بالإنسان خيرا جعله مع أهل الخير، وإن أراد بك سوءا جعلك من أهل الشر مع أهل الشر وتصادق أهل الشر، فأنت انظر مع أي الفريقين تمشي فأنت منهم. Ketahuilah, kata beliau, jika Allah Subhanahu wa taala menginginkan kalian bersama orang-orang yang baik, maka Allah akan kumpulkan kalian bersama teman-teman yang baik pula. Sebaliknya, jika Allah menginginkan engkau untuk menjadi orang yang jelek dan buruk, maka Allah akan kumpulkan engkau bersama mereka. Sekarang lihatlah, kata beliau, dengan siapa saat ini kita berkumpul. Fa inna النبي صلى الله عليه وسلم اختص الله أقواما حواليه جعلهم من أصحابه وجعلهم في عصره وهم أفضل الأمة لأنهم جالسوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala telah mengkhususkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat para sahabat yang duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah jadikan mereka semulia-mulianya orang dan semulia-mulianya waktu di saat itu. Karena apa? Karena mereka duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakin haula as-sahabatul kiram nazaru ila ar-rasul bi khususiyyah أنه بشر لا كالبشر وأنه رسول رب العالمين، فنفعهم هذا النظر. ولو نظروا إليه كما نظر المنافقون في منافقين يقولون ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق مثل بقية البشر يأكل يشرب، ما نظروا إلى أنه خصوصية رسول الله. Akan tetapi, kata beliau, para sahabat memandang Nabi SAW dengan pandangan yang sangat mulia, dengan pandangan yang sangat agung. Hal tersebut, cara memandangnya para sahabat inilah yang membedakan mereka dan orang-orang munafik.
Di zaman Nabi SAW berapa banyak orang yang munafik hidup bersama Nabi SAW. Para sahabat memandang dengan kemuliaan. Orang munafik mengatakan apa-apaan Nabi SAW. Dia cuma makan, minum, setelah itu berjalan di pasar. Beginikah seorang Rasul? فهؤلاء الذين نظروا بالخصوصية انتفعوا وصاروا خيار الأمة، وهؤلاء اللي نظروا إلى البشرية يأكل يشرب مثلنا وجه عينين لم ينتفعوا، بل كانوا أشد الأمة بعدا في الدرك الأسفل من النار. Maka para sahabat yang memandang dengan pandangan istimewa, merekalah orang-orang yang mendapatkan kemuliaan yang tinggi, mendapat derajat yang tinggi. Sebaliknya, orang-orang yang memandang Nabi SAW sebagai manusia biasa, hanya makan, hanya minum, hanya berjalan di pasar-pasar seperti manusia biasa, mereka mendapatkan siksaan, hukuman yang jauh lebih berat di bawah di dasarnya api neraka. فإذن لن تنتفع بأساتذتك ولا بمعلميك إلا إذا نظرت إليهم نظرة الخصوصية أنهم يوصلون إليك علم النبي، يوصلون إليك القرآن الكريم، حبال ممدودة بينك وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka pandanglah guru-guru kita semua, orang-orang yang mengajari kita semua saat ini dengan pandangan yang mulia, dengan pandangan yang khususiyah, agar kita mendapatkan daripada asar keberkahan daripada mereka semua. Kemudian beliau menyampaikan, jangan sampai kita memandang mereka dengan pandangan-pandangan yang biasa. وهكذا فما ننصحكم به هو الصدق. كلمة الصدق الله قال في القرآن والذي جاء بالصدق وصدق به. الشريعة كلها في كلمة واحدة الصدق. إذا ما في صدق ليست هناك. الإسلام هو الصدق، الفقه هو الصدق، الشريعة هو الصدق، يعني الظاهر والباطن شيء واحد، وجهة واحدة. Salah satu hal yang harus kita tanamkan ketika kita memandang mereka guru-guru kita ialah mereka yang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sebuah tali yang selalu bersambung sampai Allah Subhanahu wa taala. Maka pandanglah mereka dengan pandangan yang jujur, dengan pandangan yang sidik, bahwasannya semua ilmu yang kita pelajari hari ini intinya adalah sebuah kejujuran kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Fikih merupakan sebuah sidik, syariah dan ilmu-ilmu yang lainnya merupakan sebuah kesidikan kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. هذا الصدق مثل الأشياء التي تنفعل به. إذا توجهت إلى عمل بصدق مباشرة يحقق الله ذلك العمل. الأشياء التي تتغير كلها بالصدق. كما والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. فكل شيء تتوجه إليه بالصدق ما في كذب حتى بينك وبين نفسك يحصل. Orang-orang yang memandang dengan pandangan yang jujur dalam setiap amalnya, dalam setiap perbuatannya, ia lakukan dengan kejujuran, keikhlasan di dalamnya, ialah orang-orang yang dikatakan yang datang walladzi jaa bisidq, yakni ia datang dengan kejujuran dan mereka walladzi jaa bisidq wasaddaqa bihi ulaika humut muttaqun, dan orang-orang yang jujur tersebutlah merupakan tanda daripada orang-orang yang bertakwa. Fa sayyidina al-habib Abdullah Haddad سمى الصدق سلم. أنت مقصود تريد أشياء من فوق، فما هو السلم؟ الصدق. إذا جاء بالصدق الذي هو سلم درجة فهو سبيل موصل إلى كل ما تريد. إذا جاء بالصدق الذي هو سلم إلى كل خير نال كل مرامي. Siddiq tersebut dikatakan oleh Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad ialah sebuah tangga yang menyampaikanmu kepada sebuah tujuan. Siddiq, kejujuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah hal yang bisa menyampaikan kita untuk sampai kepada apa yang kita maksud. Amma idza dakhalta ila ma'had aw ila madrasah fi qalbik ma fi sidq nahnu sananzur hal yumkin nastafid aw la ana ujarrib أنا لأجل أمي أو لأجل والدي فهذا ليس هناك صدق فلن تستفيد أبدا.
Kalau kalian masuk ke pondok ini, kata beliau, dengan sifat hati yang tidak jujur, saya masuk pondok di sini pengen coba-coba, saya masuk pondok sini cuman karena diperintah orang tua, orang-orang tersebut, kata beliau, mungkin tidak mendapatkan apa yang mereka cita-citakan. Sayyidina al-Imam Abdul Qadir al-Jailani qila anna ummuhu lamma arsalathu ila Baghdad awsathu biwasiyya wahidah تقول له عليك بالصدق فقط ما في وصايا كثير عليك بالصدق فذهب ووصل إلى الطريق وكانوا في الطريق قطاع طريق فمسكوه وأخذوا أموالهم وكان السيد عبد القادر الجيلاني معه بعض الأموال مخبئها في جيبه أمه عصبتها له في جيبه داخل فلما السرق رئيس قطاع الطريق يقول لهم هل لأحد في شيء فلوس معكم نريد نأخذ فقال عبد القادر نعم معي فلوس هنا فاستغربوا منه لماذا تخبرنا يمكن تسكت ما في أحد بيشوف قال إن أمي أوصتني بالصدق ما أكذب أبدا. Suatu ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ingin melakukan sebuah perjalanan menuntut ilmu. Ketika ingin menuntut ilmu, ibunya hanya memberikan pesan satu hal. Wahai anakku, jadilah kamu orang yang jujur. Hanya jadilah orang yang jujur. Akhirnya berangkatlah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sebelum berangkat, ibunya menjahitkan sebuah kantong yang di dalamnya berisi beberapa keping daripada uang. Akhirnya dimasukkan ke dalam kantongnya, berjalan beberapa jarak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kemudian bertemu dengan beberapa perompak. Akhirnya perompak tersebut berkata, wahai orang-orang yang berada di jalan, adakah di antara kalian yang memiliki uang? Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, saya punya uang. Lalu orang tersebut terheran-heran, kenapa kok kamu jujur? Padahal mungkin kalau kamu diam kami tidak mengambil sesuatu. Beliau mengatakan, sungguh ibuku telah berpesan kepadamu, alaika bisidik, untukmu, atasmu, jadilah orang yang jujur di setiap keadaan. Faqala ra'is as-sarak la ilaha illallah hadhihi wasiyyat lilwalad yutabbiquha wa ana wasiyyat rabbil alamin ba'id min fataba ila Allah wa kull as-sarak مشوا مع عبد قال إلى أين تذهب نحن نمشي معك خلاص من طلابك من وهو صغير بدأ يعمل طلاب بسبب إخلاصه وصدقه. Akhirnya perompak tersebut mengatakan la ilaha illallah. Dia masuk kepada Islam, kemudian dia bertaubat. Dia melihat bagaimana ibunya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menasehati anaknya, sehingga kata beliau, dia nasihat ibunya saja begitu ta'zim, begitu tulus untuk mengikuti hal tersebut. Sedangkan saya seorang perompak, perintah Allah pun saya langgar. Akhirnya perompak tersebut bertaubat dan menjadi murid pengikutnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani karena ikhlas dan siddiqnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa aidan min a'zam madahir as-sidq husnul dhann fi asy-syuyukh وأن لا تنظر إليهم إلا بنظر الخصوصية. قالوا سيدي عبد القادر الجيلاني نفسه سمعوا بأن عالما دخل إلى البلد، عالم جاء إلى البلد مثل نحن الآن زوار إليكم، جئنا إلى البلد، فذهب 3 نفر سيدنا عبد القادر الجيلاني و2 آخران قالوا نريد نزور هذا العالم، لكن كل واحد له نية فبنيته نفع الله به. Kemudian daripada hal yang harusnya kita tampakkan dalam berguru ini ialah kita memandang dengan pandangan yang mulia kepada guru-guru kita. Jangan kita pandang mereka dengan pandangan yang merendahkan, bahkan pandangan yang biasa-biasa saja. Suatu ketika Syekh Abdul Qadir Jailani pernah kedatangan salah seorang yang datang dari tempat yang jauh berziarah kepada mereka seperti beliau saat ini datang kepada mereka. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani yang bersama saat itu dengan 2 orang lainnya, beliau katakan hendaknya setiap kalian yang ada di sini memiliki niat. Amma niyyat Sayyid Abdul Qadir Jailani قال أنا أريد أستفيد من هذا الشخص فقط إن كان من أهل الولاية أستفيد منه
وإن كان من أهل الظاهر وليس من أهل الولاية لا أضره ولا يضرني، أستفيد من علمه الظاهر. على كل حال أنا محسن الظن. هذا سيدي عبد القادر الجيلاني. Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki niat ketika melihat tamunya tersebut, memandang kepada guru tersebut, pertama saya ingin beristifadah, saya ingin mengambil manfaat. Jika dia seorang wali, jadikan saya jadi seorang wali. Jika dia bukan seorang wali, saya ingin mengambil manfaat daripada ilmu yang ia miliki. وأما الثاني فقال لا أنا أنظر هل هذا عالم ولا ليس، أختبره أسأله أسئلة، فإن كان عالم خير وبركة فأنا أختبره. هذا الثاني. Orang kedua mengatakan, saya akan hormat kepada dia kalau dia jadi seorang yang alim. Saya akan uji dia dengan beberapa pertanyaan. Kalau dia alim, saya hormat. Kalau dia tidak alim, saya tidak akan pernah hormat. أما الثالث عنده سوء ظن، قال لا أنا أزور بس أشوفه هذا شخص كذا كذا كذا، هذا شخص ليس عالم، هذا شخص مدعي يعني يكذب، فأنا أنظر إليه بس بشوفه هذا الشخص هذا الأخير سوء ظن. Orang yang ketiga, dia memandang dengan pandangan yang merendahkan, bahkan dengan sifat dalam hatinya sebagai buruk sangka. Dia lihatlah orang ini orang biasa saja, orang ini pembohong, orang ini begini dan begitu. Di dalam hatinya tidak ada sedikit pun ada rasa penghormatan kepada orang yang datang tersebut. فزاره سيدي عبد القادر الجيلاني بحسن الظن، وزاره الثاني ما في حسن ظن ولا سوء ظن بنية الاختبار، وزاره الثالث بسوء الظن وهو من كبار الأولياء ذلك العالم. فلما دخل عليه الثلاثة قال لسيدي عبد القادر، قال لذلك صاحب سوء الظن وهو كان من كبار الأولياء، قال إني أرى الكفر بين عينيك. وقال للثاني. Lalu orang tersebut datang Syekh Abdul Qadir Jailani dengan sifat husnudzon. Yang kedua datang antara husnudzon dan suudzon. Dia kalau diuji dia alim saya hormat, kalau tidak alim saya tidak hormat. Yang ketiga datang dengan pandangan suudzon, dia dengan pandangan buruk sangka. Maka masuklah seorang alim tersebut yang ternyata dia merupakan salah seorang ulama besar di zaman tersebut. Ketika dia melihat orang yang ketiga yang memandang dengan pandangan suudzon, aku melihat di antara kedua matanya ada tulisan kufur. فهذا كبر وأحب امرأة وهي كانت نصرانية واشترطت عليه أن تتزوج به أن يتنصر، فتنصر والعياذ بالله. لما كبر شوف كيف نظرة الولي، جاء بسوء ظن قال إني أرى الكفر بين عينيك فكفر والعياذ بالله لما أحب امرأة كافرة. هذا الأول. Dengan perkataan tersebut, kata wali tersebut, katanya aku melihat di antara dua matamu terdapat sebuah kekufuran. Akhirnya beberapa saat kemudian dia melihat seorang wanita kafir dan dia cinta kepadanya. Karena saking cintanya dia rela merubah agamanya dari Islam menjadi kafir dan dia mati dalam keadaan kafir. Lihatlah, kata beliau, bagaimana perkataan seorang alim, perkataan seorang wali yang bisa mengubah keadaannya di saat itu pula. Wa amma tsani alladhi jaa yakhtabir ما في سوء ظن عنده، يختبره بس هذا عالم ولا لا. قال إني أرى الدنيا إلى شحمة أذنين، يعني تدخل في الدنيا وتغرق فيها وبئس الغرق. فبعد هذا كبر وتولى الأوقاف وأصبح يأكل ويشرب من تلك الأوقاف التي محرم الأكل منها، وغرق في الدنيا إلى شحمة أذنين، يعني غرق كامل. Orang yang kedua tersebut, kata beliau, yang ingin menguji sebagai seorang alim atau bukan alim tersebut, dia melihat daun telinganya itu akan tenggelam karena dia sibuk dengan pekerjaan duniawi dan sebagainya. Akhirnya datang pada suatu saat sampai akhirnya telinga ini tenggelam dan dia Akhirnya dia menjadi tenggelam dalam sifat-sifat keduniawiannya. Wa amma ats-tsalits Sayyidi Abdul Qadir Jilani. Sayyidi Abdul Qadir Jilani qala anta ji'ta bi husn adh-dhann wa innahu sayati 'alayka zaman wa taqul rijli hadha 'ala raqabat kulli wali.
معنى أنه سيترأس الأولياء في عصره كلهم. هذا صاحب حسن الظن. Lalu orang yang terakhir kata beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang memandang gurunya dengan pandangan baik sangka. Lalu guru tersebut, wali tersebut mengatakan akan datang zaman, akan datang saat semua wali yang ada di muka bumi ini akan tunduk kepadamu. Karena apa? Karena pandangan baik sangkaannya beliau kepada guru tersebut. هكذا هذا هو التعامل مع الشيوخ وأعظم منه امتثال أوامر شيوخه. Begitulah cara kita untuk bersikap kepada guru kita, cara kita menghormati dan menghargai mereka, dan paling afdol dan paling utamanya cara kita beradab kepada guru kita ialah mengikuti perintah apa yang diperintahkan oleh guru kita. حتى لو أمروك بشيء مسنون مو هو واجب، أما واجب فإن الله أوجبه، لكن لو أمروك بسنة تعمل بها مثل الفرض والواجب. Seandainya guru kita memerintahkan kepada kita dengan perkara yang sunnah, maka jadikanlah sunnah tersebut wajib. Kalau perkara wajib sudah pasti kita kerjakan. Namun seandainya guru kita memerintahkan kepada kita dengan perkara sunnah, maka jadikan itu sebuah kewajiban untuk kita lakukan. Sayyidina Abdullah ibn Umar ra'ahu Rasulullah qala ni'mar rajul ibn Umar law annahu yaqumu al-layl qal ma taraktu al-layla abadan sunnah lakin qal ma taraktu ليش amr min shaykhi amr min ustadi ma taraktu al-layla abadan sallallahu ala sayyidina rasul. Diceritakan Sayyidina Abdullah bin Umar, dikatakan bahwasannya Sayyidina Abdullah bin Umar adalah sebaik-baiknya seorang laki-laki ketika Nabi memerintahkan kepadanya untuk bangun malam, untuk melaksanakan salat tahajud. Kata beliau, demi Allah tidak pernah aku tinggalkan satu kali pun seumur hidupku bangun daripada malam hari untuk melaksanakan salat tahajud, tidak pernah satu kali pun aku tinggalkan tersebut. Lihat bagaimana perkara seorang murid menghormati kepada gurunya Sayyidul A'zam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas qala amarani khalili an asuma 3 ayyam min kulli shahr. Hadi sunnah. قال ما تركتها قط. أمرني خليلي حبيبي من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أصوم 3 أيام من كل شهر ما قال سنة. Begitu pula Sayyidina Anas yang diperintahkan oleh Nabi SAW untuk berpuasa 3 hari di setiap bulannya, atau lebih kita terkenal dengan kalimat ayyamul bid. Perkara ini perkara sunnah, namun ketika datang dari lisan Nabi SAW, maka dia jadikan perintah tersebut seperti perintah wajib. فلذلك قال العلماء الذي يسرع يجعل بسرعة الفتح من الله هو تطبيق أوامر الشيوخ حتى ولو السنن تطبيقها مثل الواجبات. Maka dikatakan oleh para ulama, katanya salah satu cara untuk mendapatkan futuh dari Allah Subhanahu wa taala dengan cepat ialah menuruti melakukan terhadap apa yang diperintahkan oleh gurunya. فيحكى عن 2 في حضرموت يدرسون في رباط ولا في معهد مع بعض ويدرسون سوا عند المشايخ لا يغيب أحدهم عن درس كلهم في حلقة سوا في فصل واحد سوا فلما تخرجوا إلى بلادهم نفع الله بواحد دون الآخر فتح الله على أحدهم دون الآخر فالآخر بقي حزين لماذا أنا لم يفتح الله علي ليس مثل أخي وأنا وهو سوا في جميع الحلقات. Diceritakan pula ada dua orang santri yang belajar di tempat yang sama, belajar di waktu yang sama dengan guru yang sama. Namun ketika dia kembali ke kampung halamannya, salah satu Allah berikan futuh secara cepat dan Allah berikan manfaat kepadanya, sedangkan yang satunya tidak Allah berikan futuh. Maka yang kedua ini, orang yang tidak Allah berikan futuh ini merasa sedih. Ada apa dengan hal ini? Apa sebabnya Allah tidak memberikan manfaat terhadap ilmuku? فبقي الثاني الذي لم يفتح الله عليه لم ينفع الله به في بلده والآخر نفع الله به فبقي محزون حزين قال حتى رأى في المنام رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله اللهم صل وسلم صلوا على رسول الله اللهم صل وسلم عليه. اهدوا هؤلاء يتكلمون كثير. Jangan bicara yang di sana.
فرأى رسول الله في المنام صلى الله عليه وسلم. Maka akhirnya orang kedua tersebut yang merasa dirinya tidak Allah berikan futuh, dia merasa sedih dan merasa galau akan hal tersebut. Akhirnya setelah dia berfikir dan suatu malam dia bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال له يا رسول الله إني حزين. قال لماذا؟ قال إن أخي فلان أنا وهو في الحلقات سواء درسنا كل شيء معا لم يزد علي في الدروس ولكن لما رجع إلى بلده نفع الله به وهدى كثير ناس على يده وانتفع به الناس كثير وفتح الله عليه وأنا لم يحصل لي شيء من هذا. قال له رسول الله في المنام نعم إنك كنت غير مهتم ببعض السنن كان إذا يراجع أو يقرأ القرآن يستقبل القبلة وأنت تستقبل القبلة لا تستقبل القبلة فأي مكان فكنت لا تهتم بقضية استقبال القبلة ففتح الله عليه وعجل له بالفتح وأنت تأخر. Akhirnya ketika dia bermimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang tersebut berkata, "Ya Rasulullah, sungguhnya aku sedang merasa sedih." Kata Rasulullah, "Apa sebab engkau merasa sedih?" Katanya, "Ya Rasulullah, sungguh aku bersama orang tersebut belajar di tempat yang sama, duduk di tempat yang sama dengan guru dan waktu yang sama. Namun ketika dia kembali ke kampungnya, Allah berikan manfaat, Allah berikan dia manfaat kepada banyak orang, Allah berikan banyak pengikutnya, sedangkan aku tidak, ya Rasulullah." Maka Rasulullah SAW menjawab, salah satu hal yang menyebabkan engkau belum Allah berikan futuh karena engkau tidak pernah memberikan perhatian kepada beberapa sunnah. Apakah engkau tahu temanmu ketika dia belajar, ketika dia murojaah, dia menghadap kepada kiblat, sedangkan engkau terkadang menghadap kiblat, terkadang membaliki kiblat, terkadang menghadap kepada arah-arah yang lainnya. Karena dia memerhatikan kepada sunnah menghadap kiblat, Allah berikan kepada dia futuh yang cepat, sedangkan engkau akan Allah berikan futuh di beberapa masa yang akan datang. فهكذا فهذا هو النفع تأخذ الأمر بقوة تأخذ الأمر بجدية ليس في الدراسة هزل ولا مزاح بل جد حتى تحقق ما تريد. Maka begitulah kalau kita memperhatikan kepada sunnah-sunnahnya Nabi, maka ambillah sunnah Nabi tersebut dengan sungguh-sungguh. Kita belajar di sini bukan untuk bercanda dan bermain-main. Kita ambil perkara tersebut, akhud amr biquwah, yani dengan sungguh-sungguh kita pegang perkara tersebut. Wa kana as-sahabah idza nadara Rasulullah ila makan yabtadiruna ila amri hatta bil ishara. Bas nadar ila makan ma yaqum 10 nafar yati lahu bil ma. Nadar ila makan kadha يعرفون انه يريد مسألة فلانية بإشارة. أما إذا أمر بلسانه فإنهم أول الناس عملا به صلى الله عليه وسلم. هكذا كان رضي الله عنه. Maka Nabi SAW melihat bagaimana, kita lihat bagaimana para sahabat berkhidmah kepada Nabi SAW. Kalau Nabi SAW memandang kepada suatu tempat, maka para sahabat datang dengan air, ada yang datang dengan makanan, hanya dengan isyarahnya Nabi SAW. Akan tetapi jika telah datang daripada lisannya Nabi, maka itu merupakan sesuatu yang harus untuk dilakukan. Yuhka an Sayyidina Ali bin Abi Talib أنه وجهه إلى اليمن وبعثه. كان سيدنا علي ممن دخل جزء كبير من أهل اليمن على يديه الإسلام. فمرة قال له يا علي اغدو إلى اليمن، اذهب إلى اليمن، عليك أن تدعوهم إلى الإسلام. فذهب سيدنا علي، تحرك مباشر، مرحبا، ما في مشاورة، أنا بروح بشوف زوجتي، بشوف أولادي، بخلص الشغل الفلاني. قال فلبس لامته ثيابه وتحرك رسول الله في هذه الجهة في القبلة فتحرك إلى الجنوب جهة اليمن. Begitu pula diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib ketika Rasulullah memerintahkan kepada Sayyidina Ali untuk berdakwah, untuk memerangi orang-orang yang memusuhi Nabi SAW di Yaman. Ketika datang perintah Nabi, tidak berleha-leha, Sayyidina Ali langsung bangun saat itu pula untuk berangkat ke Yaman tanpa ada musyawarah dengan istrinya, anaknya, keluarganya dan sebagainya. Datang perintah Nabi, langsung bangun dan beliau langsung mengerjakan akan perintah Nabi tersebut. Fatawajjah ila al-junub wa wajhu ila al-yaman. فلما كان في آخر المسجد قال له رسول الله يا علي، عاد بيكمل كلام رسول الله، إلى ماذا تدعوهم؟ فبقي واقف سيدنا علي مكانه ولم ينظر إلى رسول الله. رسول الله في خلفه يكلمه، إلى ماذا تدعوهم؟ قال أدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله
قال فإن قالوها قال أدعوهم إلى إقامة الصلاة قال فإن عملوها إلى آخر الحديث، حديث طويل. لكن الشاهد فقال صاحب يا علي تكلم رسول الله خلف ظهرك؟ قالوا لقد أمرني رسول الله أن أتوجه إلى اليمن فوالله لن أولي وجهي إلا إلى اليمن. خلاص ما في مكان ثاني، لا إلى بيت ولا إلى مكان ولا إلى مشاورة، مباشرة إلى اليمن حتى وجهي ما يأتي إلى يمين ولا إلى يسار. هكذا. Ketika Nabi SAW memerintahkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib untuk menghadap ke selatan negeri Yaman, akhirnya ketika itu Nabi SAW berduduk berlawanan arah dengan Nabi SAW. Lalu Nabi SAW mengatakan, wahai Ali, dengan apa engkau akan menyeru mereka? Maka dengan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kemudian dengan apa? Kemudian dengan salat sampai pada akhir hadis yang panjang. Titik poin yang ingin beliau katakan ketika para sahabat berkata, Sayyidina Ali, engkau tidak sopan membelakangi Nabi SAW. Engkau mengarah selatan dan Rasulullah berada di utara, dan engkau membelakangi bicara Nabi SAW. Maka Sayyidina Ali mengatakan, sungguh telah aku diperintahkan untuk menghadap negeri Yaman, maka aku tidak akan pernah mengingkari dan melanggar akan perintah Nabi SAW tersebut. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالشاهد من هذا كله، من هذه القصص، أخذ الأمر بقوة، امتثال أمر المشايخ، الصدق في طلب العلم، وبغير هذا لن تستفيد أبدا. Inti daripada apa yang beliau ceritakan dari cerita yang banyak tersebut ialah jikalau kita diperintahkan oleh guru kita, maka peganglah perkara tersebut dengan sungguh-sungguh, karena hal tersebutlah yang menjadikan kita untuk bisa berhasil di masa yang akan datang. Dan jangan pernah menganggap remeh apapun perkara yang diperintahkan oleh guru kita. Nas'alullah azza wa jalla an yanfa'ana wa iyyakum bihadhihi al-kalimah وأن يجعل ذلك النفع مستمرا معنا إلى أن نطبق وإلى أن نموت وإلى أن نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. Beliau mendoakan kita semua, dan pada akhirnya terhadap apa yang telah beliau sampaikan tersebut, beliau berpesan kepada kita semua untuk memandang guru kita dengan pandangan yang hormat. Jangan pernah kita memandang guru kita dengan pandangan yang merendahkan. Yang kedua, apa yang diperintahkan oleh guru kita, tolong kerjakan hal tersebut dengan sungguh-sungguh, dan jangan pandang itu merupakan hal yang remeh. Karena apa? Karena pandangan husnudzon kita kepada guru kita, perkara yang kita lakukan dengan imtithalul amr kepada guru kita, merupakan dua kunci sukses keberhasilan seorang santri ketika dia kembali ke kampung halamannya. Mungkin hanya ini yang bisa Al-Fakir terjemahkan, banyak kekurangan daripada apa yang beliau sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sampaikan terima kasih kepada Al-Habib Hashim atas apa yang beliau sampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkan dari segala sesuatu yang beliau sampaikan kepada kita semua. Kita tutup dengan doa, minta kepada Guru Mulyadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka jaddan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla maut wa syahadatan la maut wa maghfiratan min qabli hisab wa amanan min al-'adab wa nafsan al-jannah warzuqna an-nadara ila wajhikal karim برحمتك يا إبراهيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله منكم.
tetap di tempat dulu. Jangan ada yang meninggalkan tempatnya. Ya, seberatan, dudukan.